West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along kedo Karbi Hemtun along pen Phaikuni achiklo niphai 27 arni pen longri 12 Sar Habe Amei atum pen longri adui ahoi along kahumri damji aphan parpon tanglo. Longri nongpat kahumri dam kenangsot atheke adui ahoi along long-e kesom damtang adim aklong along an kaike vang amat humri damde sita ningkan isek pen ephong anke chihumri dam nangji pura longri longpat mate Karbi Anglong adui ahoi along kahumri damji aphan longri 12 Sar Habe Amei atum pen ningkanvang tame ningkan isi pen ephong ke dambomlo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along kedo Karbi Hemtun along pen longri 12 Sar Habe Amei atum chelang-et pen adui ahoi kahumri damji aphan pura bar tanglo. Lasonsi alanglitum kechengsi kahumri damji lake Nagaland border alongsi kahumri dam chengji mate Dudu Colony mate Lahorijan adunthu Golaghat mate Kohora, Meghalaya border lapen kepajutsi lake Vothung aji pusi pachinipon. Lapen adim aklong along an pale chot lapu kechokche bonta Bohot lapen Vopi Phakpi pen ingduk damji Arnam ahirjume hangpiji puta pachiniponthu. Nelitum longri 12 Sar Habe Amei hoi pen nelitum aningkanvang ateng longri longpat mate Karbi Anglong alongle adui ahoi along kahumri dam achiklo lo. Lasi pini abangke nelitum dak Dongka Karbi Hemtun pen pini nelitum kevarlo. Lasonsi longri 12 Sar Habe Amei atum aningkanvang kahumri mate ningkan isek pen kahumri asonthotsi pini lethot sitame labangso adui ahoi kahumri dam achiklo lo pura longri 12 Sar Habe Amei ameiphu Mensing Teron pen pachinipon. Lapen anparta hadak nangkanghong arat atum anta labangso along ardi nangpidun nangji puta choningri padoponthu. Laso kahumri dam along longri 12 Sar Habe Amei meiphu Mensing Teron, kongchunbang Hemari Engleng, Habe Jugendra Engleng, bidisar Longsing Rongpi, dun meiphu Rajen Kathar lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdunsi barpon tanglo. Lasi nelitum kedamji adim ke non kecheng abangke Nagaland lapen Karbi Anglong ahoi along, Dudu Colony, Lahorijan ahoi alongsi nelitum long-e ke-e tang do. Halaso long-e ke-e alongsi nelitum hormai horthai banta bohot lapen beng arme lapen ke Vopi Phakpi pen haladak nelitum ingduk damji. Hadak damtangdet pen aro puthot ha Golaghat pen Karbi Anglong ahoi along, ha Kohora alongsi nelitum lason along-e ke-e tang adim do. Haladak banta bohot hormai horthai hadak ta Vopi Phakpi pensi haladak nelitum ingduk damji. Lapen aro vangthupo Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi along ta nelitum humri dampo. Lapen aro vangthupo nelitum dak Vothung aji Nagaon pen Karbi Anglong ahoi along ta long-e ke-e do. Haladak ta nelitum ako ko arecho mate ako ko arong asar atum aphan nelitum beng arme lapen ke Vopi Phakpi hormai horthai banta bohot pen nelitum archo damji. Lasi nelitum pini longri 12 Sar Habe Amei pen nelitum kevar pangchenglo pusi pini kangtum aphan chohang pensi neli dam jagan de ansi pen. Na hadak local arat atum aphan hadak nangpachethudunji aphan nangli pen pisi choningri ponpo. Nelitum kedamtang ta nelitum pulo, pachethang along pen nelitum pachinilo, Karbi Anglong angkangpi la adui ahoi kedo a-Karbi atum an, la nelitum labangso long-e along banta bohot hormai horthai kipi along ke asongtin atum ta nangcherapdun nang lapen nangchetongdun nang pusi nelitum laso kapachethang along pen pachini ponlo. Borthol pen Priyanka Balmiki, KATV News.